Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kitin i dziś zaprezentuję Wam recenzję klawiatury mechanicznej CM Storm Quickfire TK. W pudełku oprócz samej klawiatury znajdziemy przewód USB, krótką instrukcję obsługi oraz narzędzie do wyjmowania klawiszy. Samych klawiszy nie radzę wyjmować palcami, ponieważ występuje wtedy większe ryzyko uszkodzenia mechanicznego przełącznika. Klawiatura komunikuje się z komputerem za pomocą odłączanego przewodu USB o długości 1,8 metra, który posiada czarny oplot, a jego końcówki są pozłacane. Klawiatura jest w pełni mechaniczna, co oznacza, że nie ma tutaj żadnych klawiszy membranowych. Jej wymiary to 138 mm szerokości, 377,5 mm długości oraz 33 mm wysokości. Waży niespełna 935 g, co świadczy o wysokiej jakości wykonania. Klawisze są pokryte tworzywem podobnym do gumy. Sama podstawa klawiatury jest wykonana z metalu, dzięki czemu klawiatura jest bardzo solidna. Podstawa posiada kolor zależnie od zastosowanych przełączników. Moja wersja posiada przełączniki Cherry Mix Blue, dlatego podstawa jest niebieska. W wersjach z przełącznikami Red podstawa jest czerwona, a w wersji Brown brązowa. Na spodzie klawiatury znajdziemy naklejkę informującą dokładnie, z jakim produktem mamy do czynienia. W rogach klawiatury znajdują się gumowe podkładki, dzięki którym klawiatura nie będzie się przemieszczać po biurku, kiedy z niej korzystamy. Gumowe podkładki znajdują się także na podwyższeniach klawiatury. Podłużne otwory w klawiaturze służą do komfortowego poprowadzenia przewodu. Jak widać, jest to klawiatura mniejsza niż standardowe, lecz firmie CM Storm udało się to zrobić bez usuwania bloku z klawiszami numerycznymi. Blok ten zintegrowany jest z klawiszami kierunkowymi. Kiedy dioda Numlock świeci się, w ten czas klawisze numeryczne są aktywne. Kiedy dioda Numlock nie świeci się, w ten czas aktywują się klawisze kierunkowe oraz print screen, delete, home itd. Poza tym układ klawiszy jest standardowy. Klawisze od F1 do F12 w połączeniu z klawiszem funkcyjnym FN, podobnie jak to ma miejsce w laptopach, pozwalają na sterowanie podświetleniem klawiatury i multimediami. Jest też możliwe zablokowanie klawisza Windows. Aby aktywować któryś z klawiszy od F1 do F12, należy przytrzymać równocześnie klawisz FN i klawisz od F1 do F12 lub przytrzymać długo klawisz FN, aż się podświetli i wtedy wcisnąć klawisz od F1 do F12, a potem znów przytrzymać klawisz FN, aż zgaśnie. Może brzmi to trochę skomplikowanie, ale sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Wszystkie klawisze są podświetlone, akurat w mojej wersji na niebiesko. W wersji z przełącznikami czerwonymi podświetlenie jest czerwone, a w wersji z przełącznikami brązowymi podświetlenie jest białe. Dzięki kolorowej podstawie efekt podświetlenia jest jeszcze przyjemniejszy dla naszego oka. Klawiatura posiada 5 poziomów jasności podświetlenia. Oczywiście możemy je też całkowicie wyłączyć. Oraz 3 tryby podświetlenia. Pełny, z wyjątkiem klawiszy kierunkowych, jeżeli są one nieaktywne, w ten czas nie są podświetlone. Efekt tak jakby pulsowania, czyli klawiatura zmienia poziomy jasności od najniższego do najwyższego. Oraz tryb WSAD. Kolejna ważna sprawa w tej klawiaturze to tak zwany NKRO, czyli z angielskiego N-Key Rollover. Oznacza to, że możemy wcisnąć na niej wszystkie klawisze naraz, a zostaną one zarejestrowane. Funkcja ta działa poprzez USB, dlatego też nie potrzebujemy żadnych zbędnych przejściówek na PS2. Domyślnie po wyjęciu klawiatury z pudełka działa ona w ten sposób, że jest w stanie wychwycić maksymalnie 6 klawiszy naraz. Aby włączyć funkcję NKRO, należy przytrzymać klawisz FN, aż zacznie świecić, a potem wcisnąć równocześnie klawisz N oraz Escape. Oczywiście klawiatura musi być wtedy podłączona do komputera. Po wciśnięciu tych klawiszy klawiatura tak jakby się zrestartuje i zostanie ponownie wykryta przez system. W ten czas możemy już wciskać tyle klawiszy naraz, ile damy radę. Aby powrócić do trybu, gdzie maksymalnie klawiatura może wychwycić 6 klawiszy naraz, w ten czas postępujemy tak samo jak wcześniej, tylko wciskamy równocześnie klawisz 6 i Escape, a nie N i Escape, tak jak w przypadku N-Key Rollover. Podsumowując, klawiatura CM Storm Quickfire TK to sprzęt bardzo dobrze wykonany, zawdzięcza to głównie dzięki metalowej podstawie. Jest to sprzęt sprzyjający użytkownikowi ze względu na możliwości wyboru między różnymi przełącznikami, Cherry Mix Blue, Red czy Brown. Obecność klawiszy multimedialnych czy odłączany przewód to kolejne zalety tej klawiatury. Niewątpliwym atutem jest także NKRO USB, dzięki czemu możemy wcisnąć tyle klawiszy naraz, ile nam się podoba. Klawiatura dzięki swoim niewielkim wymiarom idealnie nadaje się na imprezy typu LAN. Ostatnią zaletą jest bez wątpienia podświetlenie. Niektórym może się nie spodobać brak podkładki pod nadgarstki oraz głośność tej klawiatury, w szczególności na przełącznikach Cherry Mix Blue. Czy warto wydać na nią około 350 zł? To pytanie musicie zadać sobie sami. Powiem tylko tyle, że jest to bez wątpienia sprzęt,
który możliwe, że przeżyje niejednego z nas ze względu na bardzo długą żywotność przełączników mechanicznych 4MX, około 50 milionów kliknięć. Dodam też, że ciężko mi będzie teraz wrócić do klawiatury membranowej. Mając teraz takową styczność, pisze się na niej mniej komfortowo i po prostu ciężej. Z uwagi na to, że jest to moja pierwsza recenzja, proszę abyście byli wyrozumiali. Jeżeli coś Ci się nie podoba, napisz do mnie, a postaram się to poprawić. Możliwe, że coś ominąłem, dlatego jak masz jakieś pytanie odnośnie testowanego sprzętu, napisz je w komentarzu, a chętnie na nie odpowiem. No i to było chyba na tyle. Ja się z Wami żegnam, mówi do Was Kitin. Na razie, trzymajcie się, cześć.